subscribe. Jangan lupa subscribe. Bakar pahit sama kiri, kunyit asam kencur. Oh iya. Kamu lawar pakai enggak? Badoyan makan. Doyan jajan. Botol. Iya itu. Yang ini 5.000. goceng lah mas teteh. Oh sama aja. Orang Cirende. Oh bukan. Ah, itu tadi yang itu tetangga. Mata Gara. Sedang. Oh iya sedang. Sama bengkel lewat. Cepot. Cepot apaan sih cepot? Bengkel cepot. Kan? Nggak tahu. Di situ kan ada bengkelnya ada 2. Iya. Ini seger aja kan? Seger enak. Iya. Oh iya. Ini anaknya teh. Adek. Wah adik. Ini anaknya. Makasih. Adek. Mau apa? Mau yang buat batuk. Oh, batuk. Adiknya Pak Masa ini. Hah? Buat Adiknya Pak aku. Masa. Hah? Buat aku. Ya kamu ikut-ikutan batuk. Keluaran. Kayak kemarin itu, berarti kayak min juga. Iya. Doyan sirih nggak? Dikit ya? Dikit aja. Nggak apa-apa lah. Aku minum obat gampang capek. Doanya salah kali. Apa? Terus apa yang penting? Sing digunting ya? Yang kecil ya? Sampai. Ini mau dipedes apa sedang? Sedang aja. Sedang aja. Kalau pedes-pedes. Sedang kayak perasaan sekarang ya? Betul. Itu tanggal berapa? 18 ya? Kenapa? Mudiknya? Aku mah gak mudik. Emang iya? Mana sekarang mudik? Enggak lah. Ibunya orang? Hah? Bisa ngomong Jawa? Enggak. Lahasnya orang mana? Bapak aku Jawa. Cuma aku bisa ngomong Jawa, Pade. Susah. Tapi mirip orang Jawa loh. Emang bapaknya orang Jawa. Oh iya deh. Oh iya orang lupa saya. Tanggal 19. Tanggal 19. Iya. Hah? Aku malah merebang. Sedang yang nggak terlalu manis ya? Berarti pahit dong. Sedang. Kalau manis-manis terus itu manisnya tambah iya, malahan. bener. Oke, siap. Taruh beras kencurnya siji, papat. Ya, itu papat. Ya, kencur murni ya? Siap. Nanti nangke dadene setunggal nonton, Pak. Ya? Dadene sisa. Nek ngono ora? Mboten. Iya. Oh, ya. Ora segelas doang. Segelas enggak ini. Gelas gede. Iya dikai es enak kita dadi oke kan? Hah? Dikai es tambah oke. Dingin ya. Bener.
Gas. Ya bos. Oh, jahan. Mantan kiri. Makasih. Biasa. Oke. Siji lolo. Botol. Batal. Algera terakhir kapan? Antara besok karo Selasa. Tapi besok besok tadi jadi dagang. Selasa iki jadi 50-50. Selasane lho. Kene iki awet pirang dino nang kulkas. Kuat lah 3 dina mah kuat. Bener lho, Bos. Iya, ora percaya. Awar pesen tapi pas terakhir kerja wae. Terakhir Kerja? dodolan. Terakhir dodolan. Ya engko enak tak WA-in dina Sik, Selasa. kapan dodolane terakhir Iya, sesuk Selasane? Ben iki sesuk terakhir tak omongi. Sampeyan tak kabari. Terima apa? Hah? Kuning tawar apa asem? Dibungkus malah langsung. Pakai sirih enggak? Enggak usah. Ini anaknya 2 atau 3? Zaman ini. Oh. 2000 berapa sih waktu lulus SMA 6 itu? 2010. 2000. Itu udah berapa tahun? Lumayan ya dia. Ini di ini enggak? Di oh ya. Iya ngopi. Di sebelah apa? Iya. 3000. Mudik sampean? Enggak mudik. Mudik kemana sampean, Duk? Hah? Lampung apa Jawa Tengah? Magelang. Oh, Magelang, Jawa Tengah. Jahe enggak? Boleh. Boleh enggak jahe?